Pini nilitum dak karbiang long news pen nangke humrike apohan lo alang li nong nam kacethang nai karbiang long pen nong nam kacethang nai pulote asong inti stame inut abang pulo lase la so puthak alang li long nilitum nang humri pen lase pini lapuson ajai mek hut ciput ajai mek nilitum ke paman pon phansi bor ipon pon lapen alang li phan ason kaprek alam phe pen stame alang phan karju pon phansi nilitum ahin pen stame bor ipon pon non nilidung sidolo lase alang li phan ke cheng si karju pon ke alang li hang ke thek konat ma alang li men binong kopi ma laso puthak nilihin pen stame karjupon phansi bor ipon pel lapena alang li sarpi sarbora amen laso puthak na pacethan pon phansi bor ipon po Kardom kado ko bela karbiang long news lang ber atum do han tan nilihin pen suri kardom lo pen ke la karbiang long news abitung nililong nang ke humri pot nili ningang klong pen choro lo nilimen ke asong inti pen ke nili kajot mota da kamalo sel rampur dong mukak 1993 7 October pen ke nili puamen ke Owel inti sitami alang libang bang sopir thepen abetang lo pen nili pai dolang labang ke om putok bipi nili pai men bang ke ite nang le ke charlie ke ingdeng ko am se ke charlie nili ke Charlie yang den bang ke graduate bang non ni open pen si bene pom non 5th sem lo se Charlie pa ite la nang li de la puson youtuber long niang karbiang long nihang karbiang long pirthe ilitum karbiang long pacethang plup la puson stame nang li ahut pen ahut do pon la se nang li youtuber ke claim cheng ke ot pon cheng ke ku komen tuan ning kan pel ke ot pon cheng nili labang so platform long nili jidingo elang 2022 la January close ni la YouTube account ching pulo lo pen ke videos isi hini tami ni li reels tami claim pon amat si dak pen si pulo la public tum nang chini lo he la lo la nang li la puson ke claim pon long kopi ne kisung la puson katora do pon ma kisung katora ke ave nanang ko bang ke thang ta ave claim mesen dam mesen cepaduk lete ayata size tami success matidi lasi cepaduk lote thang ke claim mesen ite la nang li la so a channel do pon lo nang li monetize pon lo ma nili monetize it lo nili pachuning last year 2022 January chiklo nili chingpulo lapen ke chiklo John Trok sipen si nili channel abang monetize lo lapen ke kichipadu kali sitami asap social hack long lo payment sitami nili long lo subsub stame long pon lo ite la non ke bang long stame nang li ko pipi ke claim ke dam pon si nang li ning hang pon lo nili ke claim ke tam non de prang bang ke la lo la non claim bom la at present la entertainment mate perform la hai la YouTube long stami hedi la pen ke karbi album long stami ni ahoda dak pen che parjan dun la pua hin na bang sila peni music album la hai hin na bang si YouTube la hai hin ma sinili non aprang stami anso si claim pon po sinili mang pon vet lo ite la nang ni phan la inut bahini tum la puson aning kang sampon pe la puson do pon la si la so put la so puthak bang nili ningji kang tung ke la pulo munira tum ke anutin si amohor non aning non cheprek et matidi la pen ke la irimun prang ke chingdon de ason si munit tumta aning ang tis tami chimilai et la sidodo nili phanta la hai bad comments la hai bang ke di comment do pik sitami nili bang ka ignore dun si ke ong he la hai comments abang ke the la hai ke nedet ni phandet pokalilo anutin bang phi bang phuphan sitami do la hai bang ke bad negative comments la hai bang ke he sitami nili bang kachipa jok dun bang ke lalo nili bang unserious and unedet titik pala ignore dun det titik man sila ignore bom lo ne sitami
step by step la pen ke la sab so success wan ke ni chi pudam de hai stamia sab so high stage bang ke ni libang ardu dun bom lo pusi ning che thelo la puson si non dam bom lo jo Ente nang li lapuson ke cepaduk cepalak pon bom si lapuson si nang li ceklem pon bom lo nang limit hanga sai stame ceklem pon bom dam bom wang bom lo ini arni anta non an stame et mi phun si thek pon long nang li phan stame la si la so tha karbiang long arata phan ko pi si nang li hin pen mises ki pi ing tu ni li nesis ki pi bang ke itelan experience to bang kali la pulo ayat asai ayat akam le claim stami non claim po men cholong phit mate long phit mate men na non claim po non ma success pit ko kela ke pun ayat asai mate ayat akam stami claim stami ning chita ning ding nahi la pen ke bor i pick nahi la so stage bang ke pas cepat success je kan la si ayat asai le claim stami duk de jong se cepat duk lo pote duk de chun ve ya ni si me ka ni si ke chun ve ji la si la non o ve ki mi tum stami la hai cepar jan nat la pen ke actor actress pun noi mate youtuber mate ko pia sai ma nang le tum la ke em la bang claim pon vet dam vet cepat duk lo te mo ang thek chelong ji ale chelong ji jo la bang lo thot i sialam nang li phan nar ju ing tu penang o arat atum ke nang li phan ke matha mate kaning je pon do penang o arat atum ke nang li nang chor nang rup la son chiri pon et lo ma la ke ni chiriat lo kachini tum tadolo kachini ni tum tadol dolo nili hematum family hanta paklang pon pedet pue kali nili blogs long sitami nili channel long sitami ni nili family tum ben sitami ni ahoda ta pen ke la family blogs ta nili se marmar la hai peni ni la han an ka chutun mate family ko ton si ke doma ni la sana puthak ta nili chepaklang pon pon la si nili bangke chiriat lo mate ke baby te inut lo la ke pin so amenta nili nang te than po kim guru in ti pu ning kan kon ne non 2 years lo iskuru padun bob dun de la asinte nang ni lapuson karbiang lo ngarat phan ahut pen ke langdam lo pote aning parung phak lapuson tame nang li lapuson asai tame ke klempon dopik penang o ablok long ke lasi lapuson ablok along kisiman atum aning kang sam tum sikeong inut bahini tum ke lapen inut bahini tum ke aning kang sam pon pe sikeong lapen non ke wangi long tame lapuson nang ning chiber thipen la so puthak nang li hin pen klem pon bom dam pon bom lang ahok la ke nili la pu public tum la aningang sam sepen la pu mate kachelang on mate la hai bad comments negative comments la pen ke look down la hai pen si tini nili la hai ton ko ko ke nili ning nili pok ta ni ma tha the nili la an so se si ni claim pon selang non nili prang e bang se ni ok ni pran ni sen thang ka tora pe put ni la son si claim pon bom ji reng tik ke inte la nang li lapuson blok ke klep lapu hen nang li ke klem ke dam asai long karbiang lo autonomous council ke the ki dinga tu ini dihina mo lapuson akut pen nang kerap kedam tangan ke ave lang staminon ni prang e bang ke mo nilistami mo choa khanang ko katheng matidi la si lapulo non kedam tangan ke ave lang kon ni stami thedung api ni stami content stami ave derlang matidi la si mo non nili prang jong si ana matura dak pe ni jong si thedung la hai content long si ni do ka chi thik tang do poten dili mo dihina mo stami mo la karbiang long kachari CM pono EM pono la tahan stami ni mo kerap cho hangji so se ni ning matha pon lo non puthot ki jut si ang deng lo la se ki jut si ang deng alang li phan arju pon tunang alang li phan la pon non ki jut si ang deng bang ke men tu pen sin non akimia video nang li hin pen selam pon tu ko neli la August first week mate second week lo masuni li pangcheng pon chupo polo athe la an mang ke
hidia size tame tang po matidi la tang erlo potin ya prang ason thak ni daily blogs punon mate cover video punon mate comedy punon ni lang si claim pon po pora daily claim pon po kasi daily chitik tang do lo nang le lapuson Karbiang Long News along lapuson apor na chipidun thekpot pini arni jakhongpo ingkoi rahini arni alang le lapuson asai son suri dos tame nilitum phan lapuson alang le phan karju mante chihut chiput ang denglong alang le apor na chipidun thekpot alang le phan tame chorolo la penilitum Karbiang Long News pen tame thang pa yur no det tame alang le phan tame donang an se alang le tame ke claim ke dam long an se arnam arni akhir jume padodonang putin nilitum ahin pen tame arnam akeng rilong tame hir jume hang pilo lasi non kijut si ang deng nang le Karbiang Long News at kelang arat do an phan nang le hin pen kijut si ang deng ko pc kardom chepayir pon kardom lo Karbiang Long News abitung nililong nang kumri pot suri kardom la pengening ching sampik lo la pen kela Karbiang Long News channel lang veratum sitami kilang veratum sitami labang so channel mate la so news channel lang litum subscribe krelang pote nang litum subscribe no like pino share non athe ilitum karbi jan le cherap re chepang